Bwekare nontu bwa ndeto. Na ingi nako ni ati kaitene o kau MCA wa Wande Municipality, Elias Murega, nauritie abunge baria nende bagucwa giti na tigiti ya Kenya Kwanza batigire ni bakwithira bakiririkanakia munini wa Rais William Ruto kwingia mawira ni aria akwithira aikaira Kenya kaitene ka. Nawe MCA wa Ntimwa West nethirite akira akari ba wandi eki ati uhuru bwakinya tariki 9 mweri jwa 8, akimeneria thirikari nindi ati ni kwithira ikinyamara kiankia bukatha. Muthuri Muriuki na ndeto ii. Elias Murega, MCA wa municipality, uria ukuromba kura ndene North Imenti, agicwa giti kia ubunge kurukira kiama gia TSP, augite antu ibathure mubunge uria ukethwa ukirigania baria bukuromba giti kia urais, mawirani jaria bagwikira antu gutinogua. Ethira twi Kenya Kwanza, Ruto nakwenda abunge very strong, baria ti sycophants, baria be independent minded, baria bamurikanagia bottom up na challenge iria thina antu bokurukira na mashinani. Atiumba kwithirwa ekinya kunthe e president, lakini akwenda abunge baria bamurikanagia na baga contribute bunge ikenda bomba gukurukia policies iria ciumba kwithirwa at least ciigitaga economy yetu yumba kubua. Bakwenda abunge also baria ti bakerawa right bagaturn right, kana berwa left bagaturn left. Barenda abunge baria bakomba gukara nthi na bakathugania ni atia nthiguru yetu ikomba gwita na. Amwe na bubu kungi naku, MCA wa Ntima West niwe Paul Bagine akinenkanira macini cia kuthambia ngari. Augite Akenya ibainyiritue mono na kagita gati kuraja, na witikio bwa thirikari ya Kenya Kwanza bakethwa bakijukia utongeria na mantu jakethwa jacenjia. Thirikari yetu ya national government ni uriritue mwananchi wa kawaida, batega faida ya kurungika nthiguru na njira ya utumira mwananchi na njira itibui na kumwinyiria. Itukwigua ja Senate ni kwendeja gwitithia ceiling ya urombi bwetu ikinya 10 trillion. Na ntikira nkiuga, uuni na nthiguru, nti na murungamo jukari, nti na upingamizi, lakini aria iguru inkuga thirikari iria igatwonera kaanya na mantu jamega ni ya Kenya Kwanza. Amwe na bubu, kiri kiatho giki, Sub-County Administrator North Imenti ethwa akiuga Kiraitu Murungi no kubwira gucoka ngavana ringi, nontu witi na mbere bwawe bukwonekana. Na atongeria baa atutethia twambiritie na ngavana Kiraitu Murungi, uu niwe umwe uria nkwona atutethia turi a youth na atethia ntuura e Meru, nontu noombite kureta antu bonthe amwe na itukwenjoy inya peace iria aretete ndene kaunti yetu. Kwou ngavana Kiraitu Murungi naugite bwa miaka ingi 5 akomba gukiria Meru nkuruki. Na uria ukuromba kura cia MCA ndene Ntima West, uria wijikene ja Kabe, ndethitwe akinenkera polytechnic imwe, injini ngari, iria augite igatetheria mono aritwa gwitana mantu a makanika. Tumi support na twina public private partnership, nikenda center iji yumba gukura na yumba gutrain aana betu baria be within, bamwe baria bakuthiria cukuru na aja beja bagakara na aja, bakethwa batina untu bwa kuthithia, beja bagatrainwa aja bakethwa bena technical courses. Na itwiji ni untu bubwega bwa kwambiria ki ground, arafu muntu ambiria athigi certificate agacoka aka advance, twite twibasukuma mwanka bathie buria. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki. We Muthuri Muriuki.